because you want to create a platform to spew your nonsense and idiocy against my people. Bari niŋ wo bota jee, wuloo maŋ a ke, kulu fayilaa le ye a ke. Atolu Mandinkoolu, atolu, ɲiŋ ne be ke la ali fanaŋ na. Bayiri ali la alifaalu, moo wo moo mu moo kendoo ti, ali buka ali diŋolu topatoo noo, ali la naafulutiyoo la ali bee, ali ka taa wandimmoolu le, ali ye taa i futuu. Ali ka wo le ke. Niŋ i maŋ i diŋo topatoo, muŋ ne ye a tinna i wandi diŋolu yaa? Ali buka ali diŋolu karandi, ali be wo le ɲaama, atolu Mandinkoolu, ɲiŋ ne be ke la ali la. Wo le mu i maŋ a je moolu si ali disrespect. Niŋ ali la moo wo moo kummaayaata doroŋ, a ka ali dimmusoolu fili jee le, a ye taa banta, a ye taa suruwaalu niŋ fuloolu futuu. N ko i ka wo le ke. I maŋ ali la Ousainou Darboe je? A la musu fuloo bee suruwaa. Ousainou Darboe yaa, Mandinka kaŋ buka fo jee. Adama Barrow yaa faŋo, President Barrow, Mandinka kaŋ buka fo a yaa. BB Darboe ɲolu bee, Mandinka kaŋ buka fo i yaa. BB Darboe, ali la Sir Dawda Jawara faŋo, i bee tuu. I bee koyi kew. Wo le ka ke ali la. Sir Dawda Jawara wo, BB Darboe, ali dikita ali la moo wo moo la, ali te i jiibee. I bee ye n na musoolu fili jee, i taata moo doolu le futuu. Nte maŋ a fo anything is wrong with that. Bari ali si ali faŋolu korosi baake, atolu Mandinkoolu, alitolu. Buuɲaabaliyaa doo bi jee, ali faŋolu le ye wo sii ali faŋolu. N be siiriŋ jaŋ. Mandinkoolu, Minister Jallow bi jee, Mai Fatty, Isatou Touray, Lamin, the two Lamin Dibbas, Ousainou Darboe, Amadou Sanneh, six ministers, Mandinka, six. I ko Bakawunkoolu ko itolu maŋ minister soto. I ko Kiyankoolu ko itolu maŋ minister soto. I ko Basenkoolu ko walla Wullinkoolu ko itolu maŋ minister soto. I ko ministerlu bee bota Bansaŋ ne, Amadou Sanneh niŋ Ousainou Darboe. I ko ministerlu bota wolu to. Jarra ko itolu maŋ Mandinka. N ko ali ɲoŋ haasidoolu te keriŋ. Nte nene maŋ a loŋ ko Jarra Mandinkoolu, aniŋ Kiyaŋ Mandinkoolu, niŋ Bansaŋ Mandinkoolu, nte nene maŋ a loŋ ko fatanfansoo le be wolu teema. Bari ali dammaa la, ali ka wo doroŋ ne ke. Atolu Mandinkoolu, Gunjuru Mandinkoolu, wolu ye a miira itolu dammaalu le mu i fansu Mandinkoolu ti. Bakaw Mandinkoolu, wolu mu i fansu Mandinkoolu le ti. Badibu Mandinkoolu, wolu mu i fansu. Niŋ i ye Mandinkoo ke minister ti, i ye a bondi Jarra. Ɲoomi Mandinkoolu ko itolu maŋ minister soto. I ye Ba Tambadou tomboŋ, one Sarakulee minister, from Angola to Nyakoi to Garawol, every Sarakulee is celebrating. We have Ba Tambadou, Sarakulee, kottorante maajam. Sarakulee bee be kottorante maajam fo la. Kottorante maajam. Kabiriŋ Angola, ka taa fo Gabon, ka taa fo America, ka taa fo Basse. Sarakulee bee be diyaamu la. I ko Ba Tambadou keta minister ti. Sarakulee bee be jele la. Manjakoo bee be kontaaniriŋ. I ko we have two Gomezes as ministers. Fo i be Basse le baŋ, fo i be Pacoliŋ ne baŋ, fo i be Kiti le baŋ, fo i be Jarisiw Kankanaŋ Banku le baŋ. Teerema Busenti ɲolu yaa. A bee kontaanta. Suruwaa le minister soto, fuloo le minister soto, i bee kontaanta. Bari Mandinkoolu niŋ Burufuutinkoolu ye wo ke minister, Birikaamankoolu ko itolu maŋ minister soto. Ali ɲoŋ fatanfansamoolu, wala niŋ ali te baraka la, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. Domondiŋolu si naa, i ye ali mara, i ye ali jele, i ye ali dooyaa. Komi Yaya Jammeh ɲolu la domondiŋo ye miŋ ke, niŋ ali maŋ ke kiliŋ ti, wo le ka ke ali la. Niŋ ali maŋ ɲoo muta, ali ye ke kiliŋ ti, ali ye ɲiŋ fatanfansoo bula, wo le be ke la ali la. Niŋ fuloo bota naŋ Guinée Conakry, a naata Sare Pateh. If a Fula comes from Guinea Conakry and comes to Sare Pateh, Sare Samba, Sare Alpha, the very day they reach, they are equal with the host villagers. They give them everything. There is no difference. Niŋ Suruwaa be a la Ker Samba, walla Ker Alpha, walla Ker Fale, that is what they do. Manjakoolu niŋ i la duntaŋolu naata, i niŋ i be kiliŋ, Sarakuloolu the same. Mandinkoo, niŋ i taata Sukuta, i bota naŋ Jaara, i mu Mandinkoo ti. Hani i ye sanji 100 ke jee, i si a fo i mu luntaŋolu ti. Hani i ye sanji 1000 ke jee, i si a fo i mu luntaŋolu ti. I sita i la bulundaalu to, i ye ali koomaa kuma. Birikama bii, moolu bi jee, wolu ye sanji 100 ke jee le bii. Hani bii Sane kundankoolu aniŋ Bojaŋ kundankoolu, wolu mu, i ko wolu mu luntaŋolu le ti. Fuloolu la minnu naata 3 years ago, they are citizens. I buka kuu ke i kooma. Fuloolu la saatewolu. I maŋ a je i ka yiriwaa. Ali halakiri maa la, ali haketu de. Bari this is your problem. Haasidiyaa aniŋ kambembaliyaa, ali faŋolu le, ali faŋolu tiɲaa. Great countries, they destroy themselves. No outsider can destroy you. Mandinkas, you are responsible for your own laughter. Ali ali faŋolu put yourself in your places. Ali ali faŋolu korosi. Mandinka wooro be ministayaa palaasoo to. Mandinkoo bee maŋ wuli. Gambia bankoo ka yaafa, alhamdulillah. Mandinka wooro keta minista ti. Alhamdulillah, Mandinka mansoo sotota. Ali maŋ wuli ali ye wo fo. Bari Jaarankoolu ko itolu maŋ minista soto. Bakawunkoolu ko i be demonstrationoo ke la. Kiyankoolu ko itolu maŋ minista soto. A ka munta ko, Badibu minista, miŋ mu Mandinkoo ti, wo niŋ Mandinkoolu miŋ be Kiya, wolu maŋ ke kiliŋ ti. Ali faŋolu le ye a ke de. Niŋ i ye a je Umar Baɲolu be ali neŋ na, i ye a je ali ɲaalu to. Put your house in order. Ŋa ɲiŋ fo le siiɲaa jamaa. Aduŋ nte te sila la de, m be a fo la le. Kullu haqqin walaw kana murran. Kullu haqqin walaw kana murran. Mandinkoolu, Kiyaŋ, Jaaraŋ, Ɲaani. N ko I've seen people complaining. I ko Amadou Sane bota Bansaŋ ne, Ousainou Darboe bota Bansaŋ. He, Bansaŋ Mandinkoolu niŋ Jaara Mandinkoolu maŋ kiliŋ. Itolu yaa. I ko Lamin Dibba bota Badibu le. Lamin doo bota Badibu. Bakaw Mandinkoolu wolu maŋ moo soto. Birikama Mandinkoolu maŋ, a ɲoŋ haasidiyaa. Niŋ ali maŋ ali hakiloo taa, ali faŋolu le be ali faŋolu tumbuŋ na, Mandinkoolu. Niŋ ali maŋ ali hakiloo tu, atolu le be ali faŋolu tumbuŋ na. Ali ke kiliŋ ti, ali ye ɲoo korosi, ali ye ɲoo muta. Ali ke kiliŋ ti, niŋ wo nte ali be tu la dooyaa le kono, aniŋ nendiroo niŋ tooɲeeroo, ali be tu la wo le kono, ali te kutu tee noo la ali faŋolu ye. Niŋ n maŋ tooɲaa fo ali ye, m maŋ a loŋ m be tooɲaa fo la jumaa le, nte faŋo mu Mandinkoo le ti. Aduŋ niŋ ŋa ɲiŋ fo, m be n faŋo ma le. Nte fanaa faŋo mu Mandinkoo le ti. Ali put your houses in order, Mandinkas. Ali ye ɲoo haasidiyaa bula. Ali ye fatanfansoo bondi ali dammaalu teema. Kaari le mu luntaŋo ti Birikama. Kaari le mu duuriŋo ti Birikama. Ntolu lelu mu lansaaroolu ti, i ka wo moyi i dammaalu le la. Fuloolu yaa, i buka wo moyi jee. Fula saatewo to, a la fula saatee kiliŋ fo n ye, daameŋ ye a loŋ ko i bi taa jee. Fuladuu, Musa Molo la Fuladuu. Wolu be Gambia more than 500 years. Musa Molo's Fuladuu. Janniŋ Musa ka naa, Alpha Molo, wolu bi jee. Fula jamaa le bota naŋ Jine naata Fuladuu bii de. I buka a moyi wolu koolu ye ko luntaŋolu. I buka wo moyi. Lansaaroo, niŋ i ye a moyi lansaaroo, duuriŋo, i ka wo moyi Mandinkoolu dammaalu le la, Sukutankoolu. I ko ntolu lelu taa mu Jambaar Sane ti. Birikama. I ko itolu le taa mu Jambaar Sane ti. Niŋ i taata Jambuur, wolu ko itolu le taa mu Sinkiri Saboo ti. I maŋ feŋ loŋ niŋ a maŋ ke fatanfansoo ti. They are very proud. Aduŋ i la diyaamoo namunaŋ diyaa, Mandinkoo. A ye a fo kaari miŋ kunuŋ jaŋ, kaari miŋ ntolu le ye i sindi. Kunuŋ kunuŋ jaŋ ntolu le ye i sindi. Daaboɲolu, Daabokundankoolu, ntolu Bojaŋolu le ye i sindi, ntolu le la faalu ye kenoo kuntu i ye. They are very proud of that. I la diyaamoo bee, i buka a samba naŋ, niŋ i maŋ fatanfansoo dundi i dammaalu teema. Atolu Mandinkoolu, ali be wolu le stop la, ali be wo le bula la. Especially the younger generation. Ali wo le stop, niŋ ali ko moolu ye ali buuɲaa, ali kafu ɲoo ma, ali ye ɲoo respect, ali ye ɲoo buuɲaa. Ali la ɲiŋ fatanfansoo le ye a tinna, ali maŋ kafu soto noo. Joolaalu ye kafoo soto Gambia le, Joolaa bee le denta a la. Kafu kiliŋ, Joolaa bee tuu Gambia bankoo kaŋ. Fuloolu ye kafoo soto le, Gambia bee tuu, Fuloolu le denta kafoo la. I ye fansuŋ kaŋo safee, Fula kaŋo, i ye a safee bukoo la, i ye a launch, Sawose ka programoo ke. Sarakuleelu, i ye fansuŋ kafoo soto Gambia. Bari atolu fatanfansoo, Kiyankoolu la kafoo loŋ, Ɲaaninkoolu la kafoo, Jaara Cultural Group, Bakawunkoolu la kafoo, Gunjuru Saatu la kafoo, Ali ka wo dammaa le ke, ali dammaa. Birikaamankoolu la bulundaa kafoo, a bee dammaa. Ali ye ke kiliŋ ti. Ali kafu ɲoo ma, ali ye ke kiliŋ ti. Niŋ ali maŋ ke kiliŋ ti, moolu be ali jele la le, ali la moo kendoolu, i si i bee taa ali bulu. Wo le ye a tinna i ka ali la moo kendoolu taa ali bulu. I maŋ a je le, ali la moo ɲimmaalu, i ka i bee buusi ali la. Niŋ ali la miŋ beteyaata, ali buka a maintain noo. Mandinkoo, n na alifaa le ye a fo n ye. Niŋ i ye a je ali la wolii jamaalu maŋ maa Gambiya bankoo kaŋ, niŋ i ye a je moolu buka ali la wolii jamaalu too fo, ɲiŋ ne mu. Siriŋ Tuubaa ɲolu, wolu ye fulaŋolu soto Gambiya le. There were people in Gambia that even taught Serigne Touba. There were people in Gambia that were as powerful as Maodo Malick Sy. Baye Niass, he had mates in the Gambia during his era. There were people as powerful as Baye Niass and Serigne Touba. Suruwaalu, kayyelemoolu, bayiri ali ka wo le fo i ye, i too mu wo le ti. Niŋ i ye i la moo je looriŋ yiroo koto,